Бүгүн Россияҕа Албан аат күнэ. Сталинград кыргыһыытыгар Кыайыы 72 сыла. Бу улахан суолталаах даатаҕа анаан Дьокуускай куорат Кыайыы болуоссатыгар общественность кыттыылаах митинг буолла. Сталинград Герой куорат мемориальнай билиитэтигэр тыыннаах сибэкки уурдулар. Сталинградка өстөөх армията Сэбиэскэй-Германскай фроҥҥа баар сэбилиниилээх күүстэрин түөрт гыммыт биирин сүтэрбитэ. Герой куорат Сталинграды көмүскээһиҥҥэ 10 тыһыынчаттан тахса саха саллаата саа-саадах тутан хорсуннук сэриилэспитэ. Кинилэр ортолоругар аатырбыт артиллерист Гаврил Протодьяконов, үс сэрии кыттыылааҕа Дмитрий Холлонов бааллара. Тэрээһиҥҥэ кыргыһыыга Кыайыы Аҕа дойду Улуу сэриитигэр сүҥкэн суолталаах буолбутун бэлиэтээтилэр. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Кыайыы 70 сылыгар анаан быйыл Дьокуускай куоракка Туймаада саллаата диэн улахан мемориальнай комплекс тутуллуоҕа. Бу үйэлээх тутууга Туймаада хочотуттан аттаммыт 14 тыһыынчаттан тахса саллаат аата-суола суруллан үйэ-саас тухары хаалыаҕа. Бу билигин аан дойдуга сэрии историятын уларытар туһунан атын омуктар кэпсээннэрэ, оннооҕор холобура Украина эһигини кыайбыта диэх курдук этэн таһаардылар. Ону ол олох сыһа, онон биһиги билигин оҕолорбутугар, кэлэр көлүөнэлэрбитигэр биһиги сэрии историятын кинилэр билэллэрин туһугар уонна кинилэр ол кыайыыны аҕалбыт эһэлэрбитигэр, аҕаларбытыгар биһиэхэ память буолуон диэн мин эмиэ эрэнэбин. Дальний Восток урутаан сайдыытын испииһэгэр Саха сирин икки бырайыага киирбитэ. Илин эҥэр диэн ааты ылбыт туор бүтүн Саха сирин саҥа промышленность промышленнай киининэн буолуохтаах. Ол эбэтэр метанолу оҥорон таһаарар уонна убатыллыбыт айылҕа гааһын собуота тэриллиэхтээх. Маны тэҥэ карбамиды оҥорууга эмиэ үлэ барыахтаах. Бу икки хамсаан Аллара Бэстээххэ былааннанар. Иккис бырайыак норуокка ордук биллэр базаль саҥа технология. Бу билигин үлэлии турар хайысханы өссө сайыннарар сыаллаах. Быһа холоон ааҕынан аҥардас илин эҥэр бырыак 2025 сылга диэри 30 миллиардтан тахса нолуогу республикаҕа киллэриэхтээх. Оттон базаль салаатын сайыннарыы 3 тыһыынча саҥа үлэ миэстэтин таһаарыахтаах. Юрий Трутнев иһитиннэрбитинэн, билигин илин эҥэр урутаан сайдыы бырайыага атын туордартан бастакы күөҥҥэ иһэр. Ол эрэн Уһук Илин регион сайдыытын бырайыактарыттан бастыҥнар бу ыйга бигэргэтиэхтэрэ. Конкурс билим буола турар. Бу манна дойду иһинэн бар, правительствотын иһинэн бар подкомиссия бар. Подкомиссия председателя Юрий Петрович Трутнев. Бу подкомиссия бэйэтин үлэтин бүтэрэ илик. Бастакы проекттары көрөөһүн бу ахсынньы ыйыгар буолан ааспыта. Уонна бу олунньуга 11 чыһылаҕа бу подкомиссия хаттаан мустуохтаах уонна оттон быһаарытын ылыныахтаах. Бу манна биһиги бэйэбит бэйэбитигэр сорудах турунан турабыт. Биһиги бу бу нэдиэлэҕэ уонна аныгыскы нэдиэлэҕэ министерствоны кытта уонна экспертэри кытта үлэлэһэммит биһиги инвестордарбытын Москва куоракка ыҥыраммыт үлэ ыыттахпытына ол үлэ түмүгэн ол 11 чыһылаҕа дьайыан сөп. Дойду үөрэхтээһиҥҥэ уонна наукаҕа министрэ Дмитрий Ливанов бу күннэргэ Саха сиригэр үлэлиир. Бүгүн министр правительство председателэ Галина Данчикова уонна үөрэхтээһин министрэ Феодосия Габышева көрүстүлэр. Икки күн устата федеральнай министр үөрэх эбийиэктэрин үлэтин билсэр, наука сайдыытын сыаналыыр санаалаах. Дмитрий Ливанов Саха сирэ атын регионнарга холоотоххо үөрэхтээһин салаатыгар улахан болҕомтону уурарын бэлиэтээтэ. Ол эрэн Саха сиригэр уһуйааҥҥа уочарат элбэҕин оскуола тиийбэтин билэрин туһунан эттэ. Рабочай бөлөх бүгүн Өймөкөөн улууһугар үлэлиир, сарсын Дмитрий Ливанов Дьокуускайга түмүктүүр мунньаҕы салайыаҕа. Бэҕэһээҥҥиттэн куорат оскуолаларыгар манныгы кылааска сайабылыанньалары тутуу саҕаланна. Кэнники кэмҥэ куорат олохтооҕун ахсаана биллэрдик эбиллэн, оскуола алын кылааһыгар миэстэ тиийбэтэ улахан кыһалҕанан буолла. Кыһалҕалаах хайдах гыныай, үөрэх-билии уонна оҕо туһа диэн баран түүннэри оскуоланы манаан ньиэрбэ тирии бараннар эт бэйэтэ элэйэр. Сардаана Скрябина 17 оскуолаҕа оҕотун киллэрээри 105 үһүс нүөмэринэн уочаракка турар. 100 оҕолор биэһэн саха, биэһэн нуучча. Ол гынан баран көрдөхпүнэ кылаастарыгар төрдүннүү оҕо бааллар дии. Биирдии кылааска ол иһин онно эрэнэн турабыт. Эрэл кыыма умуллубатар даҕаны манна бириинсип биир, ким урутаабыт, ол эрэ, этэргэ дылы, дьоллоох түгэни таба тайанар. Тоҕо диэтэр, түөрт кылаанан 100 миэстэ иһэ-таһа биллэр. Оттон оскуола аттыгар хас да мэндиэмэннээх дьиэ халлааҥҥа харбаһан, түөлбэлээн олорооччу сыллата эбиллэн иһэр. Основной проблема оскуолабыт кыра Тухтарбыт элбэх бааны новостройка бар, тоҕус этээстээхтэр, оскуолабыт кыра Намыын музыка доҕуһуоллаах буолан эбитэ дуу, Саха национальнай гимназиятыгар арыы холку соҕус эйгэ сатыылаабыт. Дьиҥэр, манна даҕаны 200-тэн тахса төрөппүт күнү-түүнү аахсыбакка тура тэбинэн бу эҥэр олорооччулар уонна прописката суохтар диэн тус-туһунан испииһэк оҥорбуттар. С 15 января учталбыт по WhatsApp. Маны перекличкаем буолбута. Хомуппут, аха. Сэрдэ хомуппут. Онно сарсыарда эрдэ кэлбиппит. Уопсайынан сахалыы кылаас тиийбэтиттэн элбэх ийэ-аҕа санааҕа-онооҕо баттатар. Саха гимназиятыгар миэстэ эмиэ тиийбэт тирии тарпат тараһа, аны күһүн Билии кыһатыгар биэһин кырачаан үктэниэҕэ. Түөрт сыллааҕыта бу дьиэни уотуларбытыгар биһиги түөрт сыл аһарыйан турарбыт. Иннинэн били төрөппүт тугун утары бардахпыт дии, туох условия тэрийэн. Онтон билин дьиэбит туппутун эппиэттээбэт эбии кылаас арыйарга. Бу үөрэх дьылыгар Дьокуускайга төрөөбүт тылынан уһуйар 288 кылаас арыллан турар. Ол эрээри хартыына тупсуохтааҕар сылтан сыл сытыырхайан иһэр. Холобур, ити 31 оскуолаҕа алта параллель баар ба. Онтон наар биирин эрэ холобур сахалыы оҥороллор. Хаһыс да сылын. Онно дьон олох кыайан баппакка кысаан училищены биэрэр. Дьиэнэн онно оҕотун ахсаан үксэ сахалар, сахалыы үүнэр кыахтаахтар. Онон холобур алтаттан үһүн үс оҥороххо эбэтэ буоллаҕа дии. Оскуола отойаҕайах оҕо элбээн, путинскай оҕолорбут элбээннэр оҕо ынырык элбэх. Бу өссө бу механаар быһылга өссө нормальный курдук тиһаныы уже кэлэр уже проблеманы надо били быһаарыахха наада диэханыы. Бу тыҥаабыт балаһыанньаны кэлэр үс сыл иһигэр киин куоракка биэс оскуоланы тутуу былааннаммыта арыый баҕар сымнатаарай. Маныаха үөрэнээччи булгуччу оскуола таһынааҕы территорияҕа олорор буолуохтаах диэн ирдэбил икки өрүттээҕин умнар сатаммат. Оннооҕор сорох саһыл мэйиилээхтэр ити ирдэбили астаһарнар, харчы оҥостор ньымаҕа кубулутан, ыксаабыт төрөппүт кураанаҕа кууспута баар суол. Онон хайа эрэ төрөппүт билигин баҕалаах оскуолатыгар сайылынньатын туттаран, онтон сорохтор бэрт кыһыылаахтык матан, билигин атын суол-иис көрдүүллэр. Бэлиэтээн эттэххэ, аны күһүн Дьокуускай куорат үрдүнэн түөрт аҥаар тыһыынча кырачаан манныгы кылааска үктэниэхтээх. Бу өссө аны күһүн улуустартан көһөн киириэхтээх ыаллары аахсыбакка туран. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн Горнай улууһун киинигэр Бэрдьигэстээххэ олохтоохтору хаарбах туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү федеральнай программа иитинэн 36 кварталга маҥнайгы икки дьиэ үлэҕэ киирдэ. Үс инбэлиит оҕолоох Дунаевтар дьиэ кэргэн 60 сыллардаах эргэ самныбыт хаарбах туруктаах дьиэҕэ түөрт сыл устата олордулар. Уу ааһар сирэ буолан хамныы турар, онон ордук оһохторо хайыта баран үгүс эрэйи көрөллөрө. Маныаха үгүс кэтэһиилээх кэпсэтиилээх кэм кэннэ бүгүн саҥа тутуллубут дьиэҕэ икки хостоох кыбартыыраҕа тиксэр үөрүүлэннилэр. Бу биһиэхэ дьээ киирбит благоустроен үчүй, үчүй. Бу бааннабыт бу бар, туалеппут бу бар, кухня, зал, сырдык, киэн, үчүгэй баҕайы. Даже мечта оһох бэлэхтээбиттэр. Саҥа үлэҕэ киирбит дьиэлэр тутууларын ааспыт сыл сааһыттан Венс Плюс хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ иилээн-саҕалаан ыытта. Биирэ 15 квартиралаах, биирэ 18 квартиралаах. Уопсай квадратуралара 800 квадрат примерно. Основной общестроительнай үлэтигэр манна сүүрбэ киһилээх бригада үлэлээбитэ, плюс онно эбии спецүлэлэргэ электриктар, чаалханнар үлэлээтилэр, Вектор плюс диэн сантехникатыгар, канализациятыгар, отоплениетыгар. Аныгылыы тутуулаах, толору хааччыллыылаах икки саҥа таас дьиэлэргэ сүрбэ биэс ыал кыбартыыра күлүүһүн туттулар. Уопсайа бу программанан биһиги улууспутугар 2 17 сылга дылы 149 ыал көһүөхтээх. Бу манна өссө үс дьиэ тутулла турар. Бу дьиэлэртэн биирэ сотору кэминэн үлэҕэ киириэҕэ. Олунньу ый бүтүөр дылы. Онтон өссө икки дьиэтэ сыл бүтүөр дылы киириэхтээхтэр диэн былааннаах. Бэрдьигэстээххэ 36 кварталга сүрүннээн олохтоохтору хаарбах туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү программанан былаан быһыытынан тоҕус элбэх квартиралаах таас дьиэ дьэндэйиэхтээх. Елена Амосова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай. Оҕону хайдах иитэртэн омук инники кэскилэ тутулуктаах. Нам улууһун олохтоохторо Феврония Семеновна Протодьяконова уонна Николай Семенович Сафронов Саха Республикатын Ил Дарханын уурааҕынан республика бастыҥ ыаллара бочуоттаах кинигэҕэ киирбит туоһу суруктарын ааспыт сыл ахсынньыгар туппуттара. Салгыы Нюргиана Романова кэпсиир. Сафроновтар дьиэ кэргэн бииргэ биэһэн сыл дьоллоохтук олорбут кыһыл көмүс сыбаайбаларын, кэлин биэһэн биэс сыл эйэ-дэмнээхтик олорон кэлбит дьоһун олохторун, оҕолорун, сиэннэрин, чугас дьоннорун тула үөрүүлээхтик бэлиэтээбиттэрэ. Кэнчээри ыччаты иитиигэ төрөппүт оруола үрдүк суолталааҕын Феврония Семеновна бэйэтин ийэлээх аҕатын үтүө холобурдарынан бэлиэтиир. Эми уонна оҕолорун ситиһиилэрин көрөллөр, төрөппүт оҕолорун туох ситиһиилээхтэрин, ыччаттарын туох ситиһиилээхтэрин, сиэннэрин туох ситиһиилээхтэрин барытын көрөллөр итиннэ эптэ туох баарын барытын. Онон хилээстэн бооту көрдөннө бу эмиэ кинилэр мин олохта биэһэн биэс сылбыт оҕонньорбунан иккиэн быһайын биэһэн биэс сылбытын бииргэ олорбуппутун бэлиэтээбиппит. Урукку оланы биэһэн Сыл бииргэ олорбуппутугар золотой кинигэ киллэрбиттэрэ. Бу дьиэ кэргэн чөл олох туһунан үгүс билиилээх-көрүүлээх буолан, чөл олохтоох буолуу киһи олоҕор сөҕүмэр суолталааҕын таба өйдөөн, сыал-сорук оҥостон, доруобуйа төрдө баар буоларыгар кыһаллан оҕолоругар, аймах-билэ дьонноругар холобур буолаллар. Ото биллэн турар бары уһуохпут. Билигин уопсайа 17 оҕо, 17 сиэн баар эбээлээхпитигэр, эһэлээхпитигэр. Онтон үһэ үһэ уол, бары кыргыттарбыт онно да. Биһи сиэннэрбит бары үөрэххэ олус тардыһаллар. Биһи семьябытыгар хас да медалист бар. Мен бэйэм золотой медали Намский гимназияны бүтэрбитим. Эдьиийим Катюшка эмиэ серебро. Балтыларым эмиэ отличницалар баалар үөрэнэ сылдьаллар билигин. Республикабыт биир маанылаах саха ыала дьиэ кэргэн үгэһинэн ыраахтан-чугастан мустан, төгүрүк остуол тула түмсэн, истиҥ сэһэргэһиини төрүттүүллэр. Күн-дьыл түргэнник ааһар, олох утума уларыйар, сарсыҥҥыбыт салҕанар. Ньургуйаана Романова, Юрий Христофоров, Саха телевидениета, Нам улууһа. Эн сулускун оҕолорго аналлаах интерактивнай ырыа куонкурус кыайыылааҕа билиннэ. Икки ый устата күөх экраҥҥа тахсыбыт ырыа түһүлгэтин түмүктүүр гала-концерт бэҕэһээ Былытын Ойунскай аатынан Саха театрыгар буолла. Сонун бырайыакка барыта аҕыс уонча холонон көрбүтүттэн 16 чуор куоластаах талыллан сүүмэрдиир түһүмэххэ киирбитэ. Конкурсу түмүктүүр дьоро киэһэҕэ оҕолор эстрада сулустарын кытта ыллам ырыаны көрөөччүлэргэ бэлэхтээтилэр. Түмүккэ кыайыыга дьулуур диэн анал бирииһи Мэҥэ Хаҥаластан Эрчим Заморщиков ылла. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания анал бирииһэ Амматтан сылдьар Долун Борисовка тигистэ. Оттон Эн сулускун интерактивнай конкурс кыайыылааҕынан үс тыһыынчаттан тахса көрөөччү куолаһын ылбыт Айыллаана Степанова ааттанна. Ылбын наһаа билибин. Уонна оскуолаҕа дьарыктанааччыбыт. Элбэх табаарыстаахпын, элбэх подругалаахпын. Кинилэр үчүгэй баҕайы бар. Биһиттэрибит көрүтэ аамастан экраҥҥа таххарыгар хүүрэни алах егис хайырны мин бэм егис хатталан таксилар хүүрэ аайам митиһе келе келе де көр де көр долгуйду долгуй аамастан ки ынырпайды долгуйарыбит Онтон кэнникиннэн чэ туорааты туораат быһалаах туорааты туһуохта диэн онтон эрэ биэрбит киһи буолбут кэнникиннэн онтон эһэтти финалист иһэ киирбитэ кэлэн үөрбүппүт. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Екатерина Карпухина ыытар этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри.